Saluton, cara esperantista. Nun mi estas che la flughaveno de Philadelphia. Kai la vetro nun estas mojosa, ka mi atendas por amiko. Stia. Flughavenoi estas mirinda vojo por viziti multajn specialajn lokojn en la mondo. Kai la plej mol proksima que mi voyagis estis Finlandia, kai la esperto estis bonega. Do la domando por viejo de estas. Qui estas la plej mal proxima que vi voyagis, kai chu la voyajo estis bona? Dis.